Belai kheno kha khamjaknai koktwma kasai phaikha Tiprasa dophani sakao. Tiprasa dophani hamkraio athuk kwrwi hwnwi sinijagwi tongnai, Tiprasa dophani hoda hukumuno kuchugo tisanai mung gwnang khoroksa o swngcharno yakarwi mwtai chalangkha. Khusatai kwlaio thangnai TTAADC chongmario batainai tei Sub Manu Sub Zonal Chairman achukthaio dophani bagwi samung tanglangnai. Aswk simiya lukurokni hamkraini bagwi sakno bedogwi samung tango hwnwibo sinimung manjak borom gwnang Rotonjoy Tripura. Sarungni damdok tamani jorao swngcharno yakarwi thangkha. Sawi mankha jora kolok romwi sugar, pressure, khobwi jatre jat bemar bai koboljak. Paithago sak naimungni paithak jorao sawi mankha cancer bemar bai koboljakha. Paithak jora sogwima bai sak naijagwibo operation khlaibo hamna kwrwikha, paithago nogo tubui phaikha. Sanjani damdok tamani jorao o swngcharno tei nok nukhungni maya joto yakarwi mwtai chalangkha. Bini obo hai thwimani tei dophani athukri kwraimani koktwma khwnawi thangwi sogwikha Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang Hongsu Kumar Tripura. Tipra Mothani haiya khe ba dophani bagwi samung khai tongnai borom gwnang Rotonjoy Tripura langma chawmani obo koita rogo bo chokna? Tini prai 6:30 somoyo chini je sub zonal chairman eba goto ADC nirbachono bataijak chini o elakani sobse probin Tipra Mothani neta ebong kwcham master, orthat oro Longtrai Seva Ashramni kaisa porichalonani daityo gwnang bo nai tongo. Bo miyaphuru Silchorni phaio, bini sharirik obostha khub hamya ebong doctor rok saka bono bini sorirni obostha ebong bini condition khub hamya. Bini poribar, bini bwsala rok, attiyo swajon rok bono nugwi phaikha. Ebong 1 ghonta ni age ang bo nai bo bai kok rok salai phaikha. Bo onek kichu kok saka, aboni pore khe adha ghonta ba der ghonta pore khe bo 5ta somoi bini langma chokha. Ebong tini bini langma chomani bagwi sara Tripura rajyoni Tipra Mothani jara warriors rok, YTF ni, TWF ni, pasapasi o elakani borok rok, ebong bo bishes khe somaj sebi o elakani probin nagorik, kwcham master ebong sikhok hisabe agini borok rok belai khe sonman rigo. Tini bo thwimani bagwi joto elakani borok rok kha dubaikha ebong khwna bini ses ebo kasto khlainai, chwng daho khlainai. Tini horo bibhinno jaga nwng nukna, bibhinno jagani borok rok phai oro jomai tongbai, okra chakra rok, somaj sebi rok, kirton khailai bai, tini samajik jeta tongmani samajik niyai protha chwng khailai tongo. Khwna bini ses obo chwng daho khlainai ebong rod solai bainai. Ang asa khaio khwna o Samno Bazar elaka bo komse kom ek din ni bagwi phano ba half, ordek din phano chwng bazar rok bon larwknani hinwi rok ba bondo larwk dukan pat bebsai rokno ang koinani nai tongo. Khwna phungni 7ta loge loge joto committee rokno ang koinai jate o bazar chini jehetu o elakani probin nagorik ebong neta kwcham chini sub zonal chairman, pasapasi kwcham chini ADC ni prarthi bo thwimani bagwi khwna komse kom bazar committee rok bai salaiwi ek din othoba half diphor jora phano bazar bon tongnani bagwi ang borok bai consult khlai lainai. Pasapasi khwna khe chini o elakani borok rok joto borok kha duma phunukha, kha duma tongo joto je omo hai kaham borok, omo hai elakani sikkito orthat kwcham netritwo probin nagorik borok kaham thwimani bagwi joto okra chakra rok bo phailai baikha. Khwna chwng bare bare sana kwlai khwna bono chwng rod solai bainai bazaro. Rod somani pore khe bono sochano twlangmano. Bono sawi chini Hindu dormoni protha onusare bono chwng kasto kormo khailai bai. Sal bwswk romwi rogo amtwi hai khe bini sak hamya hai khe, amtwi hai khe bini sak hamya hai khe ba tamni bagwi bo? Obo actually bini sori hamya to prai 2-1 bosorni age theke bini sharirik obostha hamya, sugar ebong bibhinno pressure rok bo tongo, koyekbar pressure wngwi rok bo kwlaijak. Hinkhe ang to kaham khe siya, abo to ang to doctor ya. Jodio doctor ni consult onusare bini bwsarok samani ta, bini bwsarok Kapi ebong Bapi songrok saka je bini cancer romjakha, Silchar thangmani pore bini last step chikitsa khainani doctor rok poramorso khaikha, ebong doctor rok saka bini chikitsa khainani porjonto somoi kwrwikha, bono operation khaibo ka wngya, jini sharirik ebong durbolota tongo, sakni obostha hamyani bagwi nogo doctor rok bono back khe rohorkha, tini nogo phaiwi no bo thwibaikha. Khwna koita somoi rogo bono Ses khlai. Khwna bibinno jagani chini hoitoba EM, CM rokbo phaimano, chini MDC rok phaimano, ebong oroni chini district president rok tongnai jara Ratish Tripura theke suru khai o elakani jara netritwo rok joto phaibainai. Khwna joto phaibaimani pore khe chwng party ni jeta system onusare chwng bono party ni flag boron khainai, khum mala rinai, ebong party office o kisa chini party office o bazar ba office to lama chikon twlang manglak. Bazar twlangwi bono office ni borok rok joto khum sarnai, khum mallo rinai, bono chwng mallo dan khlainai, oboni poreo sosano twlangnai. Ebong 1ta theke chwng 2ta ni bisingo bono sosano twlangwi bini kasto kormo sompurno khainani chesta khlai tongo. Hambai.